Joyce. Surprise, Shem. Surprise yantoni? Kaloku ubufowadi, Joyce. Ndiphethe surprise apha. Uzayithanda, Shem. Hey, hayi yini bethuna? Ndihlambe ngantoni na? Yho, andibeke ibhotile lam Shem. Ndibhekile, Shem. Kanti zizapha? Thatha nje unike abantwana, Shem. Itheni ngoku Sesi Maria uzifake awunazo ibhawule kanti? Zibhekwe ndim. Ezi biscuits. Ndim obheke apha. Azisenhle Shem. Cela undishelele 2 ke, Joyce. Hayi, njani? Oh, Kaloku ube-selfish. yini? Andazi uba ndikushelela kanjani iibhiskitsi ondiphe zona wena. Aka. Sharp. Sharp ne. Ubuyisa isigodlo sami wena.